Urat markachir jilat kullakanaka, kunjamkisa wasitata mayampsa arunt'asipxañäni, jichha qhantatina, jichha q'axtana, jichha willjtana, jichha q'altana, munat jilat kullakanaka, kunjamkisa sasina. Jalluxa Perú chiqa p'iqt'awjitanxa, jan ukaxa alaja chiqawjitanxa, ch'amampi purintaskakiwa. Aka Lima markanxa jichharma jilat kullakanaka, jallux niya paqarapuniw purt'araki ampi, janikiw nayra maranakax ukham purirïkiti sasinwa waljaninakaw sapxaraki. Ukanakampi qallantapxañäni, kunjamkisa jaqhat'asipxarakta, pampa chiqawjitanakana, ayllu chiqawjitanakana, comunidad chiqawjitanakana, marka chiqanakansa, kunjamansa jaqhat'asipxarakta, suma qhantatïpan jilat kullakanaka, irnaqir mistuwxapxañäni, jank'aki sartusiwxapxañäni, ikiñ manqhancha liwïsipta jilat kullakanaka, jank'akiw sartusipxäta, irnaqañanakaw utjimira suma. Ukanakampiw qalltatäkaraki jiwasanaka wakichäwixa jichha qhantatina, TV Perú ukampirusa, Nacional aruskipaña utanakata, akanxiwa jiwasanaka wakichäwina p'iqinchäwinakapa. Awtuthakiw suchuntxarakitayna, ukatwa niya ansasa qhanqhanarxa pusiriwa markachirinakaxa jiwxapxarakitayna. Henry Rebaza, viceministro de Salud, juparuwa qallasipxarakitayna. Mä qhawqha sullka suljitanakanxa yatiqir wawanakasti yatiña utanakaparuxa kutxapxiwa. Yatiyäwinakampi qalltapxañäni, munat jilat kullakanaka, Piura sullka suljitaru purintapxañäni. Huancabamba chiqaru sarañawjitaxa, jilat kullakanaka ampi, jan askiruw kutxarakitayna, suchuntxataynawa jawira jitxatawitxa. Lambayeque sullka suyu chiqawjitanxa, Íllimo, Calle chiqawjitanakanxa umaxa utjaskakiwa leche jawira llumirawita, munat jilat kullakanaka, ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Piura sullka suyunsti jallu ch'amampi purintatapatxa sinti jan askinwa uñjasiraki. Mä thakiwja Huanchaque uka kikparaki Huancabamba, uka chiqaru sarañawjasti q'ala jan askinwa uñjasiraki, kunjamati jawiriwa llumирanirakitayna, uka chiqansti jallusti ch'amampipuniwa purintxarakixa. Akir jamuqunxtawisti uka chiqana markachirinakawa apaqapxarakitayna, ukansti uñjasirakiwa, walja jaqinakasti askiwa t'ijsunipxaraki, jawir umampi jan apayasiñataki. Huancabamba, El Carmen de la Frontera, Sondor, uka kikparaki Sondorillo, uka jisk'a markana markachirinakasti jithiqtayatawa uñjasipxaraki, ukat jupanakasti mayt'apxarakiwa p'iqt'irinaka k'atak irnaqapxañapataki. Lambayeque uka chiqansti, Íllimo jisk'a markawja calliwjanakasti q'ala umampi aywintatawa uñjasiraki, kunjamati leche jawirawjawa q'ala llumiranxarakitayna. Uka chiqana markachirinakasti kayumpiwa calliwjanakasti makhatasipkaraki, yaqhipanakasti wawanakapampisa makhatapxarakiwa. Ukañkamasti awtunakasti uma sayt'atawjramasa makhatasipkakiwa, ukhamatxa sarnaqir jaqinakarusa jan askiru suchapxarakispawa. Walja utanakasti q'ala umampi aywintatawa uñjasipxaraki, yaqhip utanakasti alljasxarakiwa. Yaqha chiqawjansti mä wila masisti jiwatana, Atahualpasti Íllimo calli uma sayt'atawjramawa callapxarakïna. Uka chiqana markachirinakasti qhanañchanipxarakiwa, jawiri llumiranitapatsti suma uma, umañasti janiw utjxit sasina uka kikparaki lusa qhanayañasa. Tumbes sullka suyunsti Colegio Baldomero Pulfranco uka yatiqañ utasti 7 urunakawa umampi sayt'ataw uñjasiraki, ukhamat uka chiqawjansti kuna usumpisa katuyasiraksnawa, 172 yatiqirinaka inicial uka kikparaki primaria uka taypinakatsti janiw yatiqañ utanakaparusti sarapkarakiti, uka markana calliwjanakasti umampi sayt'ataw uñjasiskakiwa, ukhamatapatsti walja awtunakasti janiwa sartapxarakisa. Munat jilat kullakanaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, kunjamati k'umar jakañataki ministerio p'iqt'äwi tuqitxa redes socialesata uka tuqitwa Piura sullka suyu chiqawjitanxa jallu ch'amampi purintawitxa phisqa markachirinakaw jiwxapxi sasinwa yatiyanipxaraki. Ukampirusa 88 qullaña utanakasti jan askinwa uñjasipxarakitayna. Ukakipkarakiwa Sullana, ukatsa Paita, Santa Rosa qullaña utanakaw sinti jan askinxa uñjasiwapxarakitayna. Ukas ukaw, uka qullaña utanakanxa irnaqasipkakiwa, marka markachirinakarusti katuqasipkakiwa. Ancash sullka suyu chiqawjitaru jichhaxa purintapxañäni, pusi markachirinakaw jiwxapxarakitayna, laq'awa suchuqtataynaxa. Aka laq'asti kimsa autonakaruwa ampi imxatarakitayna, uka patxaruw ampi jilat kullanakanaka purirakitayna, aka autonakax auto thaknamaw sarasipkarakïna. Ukatsa 20 jila markachirinakaw usuchjataxa uñjasiwapxaraki, mä qullaña utaruw Caraz chiqanxa apxapxarakïna. Yatxatapxañäni. Ten cuidado, ten cuidado, mira arriba. Ahí está, misú. Pa que apoye ahí, misú, pa que apoye. Caraz Huallanca chiqawjitansti chijiw utjäna. Pusi jaqinakaw suchuntawimpi jani kust'apkarakitaynti. Jiwatas uñjasipxarakitaynwa Boca Toma chiqan Cañón del Pato chiqawjitata, Huaylas provinciata. Canastilla, canastilla, pásame la canastilla, misú. Akham jan kust'awinakasti wakt'askarakitaynwa jallu sinti purjipan Ancash sullka suyujitana. Kunapachanti suchuntawinakasti utjkarakitayn ukan sakxataskarakitaynwa pä autunakampi, ukatsti mä camionetampi. Chijisti arum chiqaru wakt'askarakitayn ukat jallu purjipana walja thakiwjitanakan uma lluqma sartkarakitayna ukatsti janikiwa. Khitinakati yanapt'asiri sarapkarakitayn jupanakasti jasa puripkarakitaynti. Yanapt'asiñampi chikt'asipxarakitaynwa policianak, área de salvamento ukatsti alta montaña ujitata. Puripxarakitaynaw Caraz chiqatsa bomberonakampi ukatsti paramédiconakampi. Khiti jaqinakati chijin sakxatasipkarakitayna jupanakasti yanapt'atapxarakitaynwa. 20 jaqinakatsti jilaniw usuchjatasti uñjasipkarakitayna. Ukhamas yatiyasinipxarakïn q'alpachaniw apätapxarakitayna San Juan de Dios qullañuta taypiwjaru Caraz markawjitata, uka chiqana uñjayasipxañapataki. Suchuntawinak utjkipansti walja autunakaw sayt'atas sakxatasipxarakitayna jani t'ijtxapxarakitaynti. La Libertad sullka suyu chiqawjitaru jichhaxa purintapxañäni, Trujillo markanxa Moche jawirawa ñumirxarakitayna. 50 utanakapuniwa jan askinxa jaqhatasipxaraki. Ukampirusa kipka yapunakasa q'ala apjatapuniwa. Uywanakasa jan walt'äwinwa jaqhatasipxaraki. Roberto Chávez, Moche marka irpiristi, Moche Coliseo Cerrado, jach'a utaru sarxapxañäni sasinwa kawkchhapi wila masinakati umampix apjayasipxataynax jupanakarux sapxtxa. Ukatxa jupanakax janikiw uka chiqatxa mistuñxa munapkitixa sasinwa saraki. Ukchiñkamaxa policía de rescate yanapt'asir pallapallanakampi, ukampirusa tata bomberonakampixa, sintich kuna chijinakax utjawxanixa, kuna jan walt'äwinakach utjawxanixa, nanakaxa yanapt'asipkakijaw, sasinwa saripxaraki. Uma waq'alxa ch'achjasapänaxa, ukatwa munat jilat kullakanaka, kipka Patricia Juárez, kamachi lup'irina, oficina uta utachxatatawa jalantxarakitayna. Aka kamachi lup'iristi, ukham kipkarakiwa kamachi lup'iña utaxa jalantxakispaw, sasinwa sarakisa. Uñakipt'ataxa, janiw askichatäkataynatix. Mä qhawqha utanakasti kalaminanakampi utachxatatataynaw. Lima markanxa jalluxa walpun purt'anix sasinwa saripxarakix. Ukati ukhamaspaxa, jalantxakispawa. Perú suyusa alaja chiqawjitaru jichhaxa purintapxañäni, walja sullka suyujitanakanxa jalluxa walpunwa purt'araki munat jilat kullakanaka, yaku wayra utjawita. Jichhürunakanxa ukhamarakanwa jakasipxaraktanxa nayra pachanakatpachxa janiwa sumxa wakist'asipktantixa sum utjasipxañasatakix sasinsa yaqhipanakax amuyt'apxarakiw, yatxatapxañäni. por cada sol de inversión. Sapa soles qullqi iraqäwit, nayratpach wakicht'asiñatakist, 10 solesaw akham janaskinakat, janaskinakat askichañanakatst irtaraksnax, walja maranakas ukhamaw sasipkaraktanx, ukat anchhitkamas janiw kuna phuqhatanakas utjkarakit. Ukhamawa Miguel Yamasaki, Centro Nacional de Prevención de Desastres uka taypin p'iqt'iristi qhanañcharaki. Ukatsti sarakiwa, marka p'iqt'irinakasti janiwa irnaqäwinakasti lurapkataynat sasina, aka suypachana jallu purint'añapatakixa, ukatakisa qullqi utjatapatsa. Chiqpachans yaqha irnaqäwinakaw lurasipkarakitaynax, marka p'iqt'irinak, sullka suyu p'iqt'irinakast qullqinipxarakiw, akham janaskinak nayratpach wakicht'asiñatak, ukanak lurt'awsinx akham janaskinakarus janiw puritäkarakispxat. Nayratpacha wakicht'asiñataki irnaqäwinaka jan utjatapatsti, municipios uka kikparaki gobiernos regionales uka taypinakatsti, janiwa irnaqäwinakasti sartayapkarakiti, ukatxa Senapred uka taypitsti jichhasti kamachinakampi thaqharakiniwa jupanakaru juchañchañataki. Irnaqapxarakiw PCM jupanakampi, ukhamat kunayman wakichäwinakampi, kamachinakampis, akham jan chiqap irnaqapxatanakapat juchañchañataki, kunjamatix akïri marka p'iqt'irinakast janiw chiqaparux lurapkarakit, ukat markachirinakas ukham janaskis lurayasipkarakiw. Sename uka taypitsti tantiyaskakiwa, jallusti purintaskakiniw sasina, 16 uru marzo phaxskama. Ukhamatxa costa uka chiqajana Perú suyunsti 4000 waranqapa jaqinakawa janaskinisti uñjasipxarakispa. Ukatsti Yamasaki jupasti sarakiwa, akanakasti juk'aptarakisphaw sasina, nayratpach wakicht'asna uka pachanxa. Janis jalluw puriniw sasapkani, uka pachans taqpach uma irpañawjanak, k'uyuwjanak, jawiriwjanakast q'alapi chhutañapaw, ukhamat walja jall puriwsins umas uka chiqaram sarañapataki. Perú suyunsti kunaymana janaskinakawa utjaraki, sapxañäni lluqlla umanaka, unxtawinaka uka kikparaki yaqha janaskinakasa, ukatakisti nayratpach wakicht'asiñawa wakisiraki. Ukatsti Senapred uka taypitxa p'iqt'iristi qhanañcharakiwa, utanwa askipachax ch'amanchañax sasina, yatiqañ utanakana uka kikparaki marka p'iqt'irinakampisa. Yatiyäwinakaxa janikipuniw askïkit munat jilat kullakanaka, jichha mara, nayrüru uru saraxkipana, chinuqa phaxsi ukürutxa, jichhakamasti, jallu sinti purintawitxa, 50-niw markachirinakax jiwxapxarakitayna. 48-niwa usuchjataxa uñjasiwapxaraki. Phisqaniwa chhaqarxapxarakitayna. Uka kipkarakiwa 7223 damnificadosat ukhama markachirinakaw jan askinxa uñjasiwapxarakitayna. Uka kipkaraki 45000 jila ukhama markachirinakaw afectadosata ukhama jan askinxa jaqhatasipxaraki walja sullka suyujitanakana. Carlos Yáñez Lazo, INDECI tuqina p'iqt'iristi, 1303 utanakaw q'ala aljawatapuniw sasinwa yatiyaniraki. Uka kipkarakiwa 1573 utanakanxa janiwa utjañjamäxitix. 20264 utanakax afectadasata ukhama jan askinwa jaqhatasi sasinwa yatiyanirakisa. Uka kipkarakiwa yatiqaña utanakatxa 45 aulas q'ala aljataw. Uka yatiqañ chiqawjitanakax 546-nixa afectadasat ukhama jan askinwa uñjasiwaraki, k'ajartata kuna kipka pirqanakax jan askinsa jaqhataschi. Uka kipkarakiwa 133 utanakanxa janiwa utjañjamäxitix. Qullaña utanakanxa 48 ukham qullaña utanakaw q'ala aljataw siwa, janiwa utjañjamäxit, janipuniw kamachañjamäxit sasinwa sapxaraki. Uka kipkaraki 90 ukhama qullaña utanakaxa dañadosata ukhama jan askinwa jaqhatasi. Uka kipkarakiwa kimsaqallqu declaratorias de estado de emergencia ukhama amtäwinakas inuqäwinakas utjawarakiw, kawkchhapi sullka suyujitanakanti jalluxa ch'amampi purt'ixa uka chiqawjitanakanxa. Ukatxa kipka estado de emergencia sata ukanakaxa sartuyataskakiw sasinsa qhanañcht'asinipxarakiwa. Yatiyäwinakaw maymayaw utjaraki jiwasanaka, uka kipkaraki jan ukaxa jiwasanaka kipka TV Perú ukampirusa Nacional aruskipaña uta tuqinakatwa mist'aniskaraki jilat kullakanaka. jichhaxa chillpaw utji sasinwa yatiyanipxitu manqha chiqata, ukampi sarapxañäni. Wasitatwa kutt'anipxta jiwasanaka wakichäwimpixa, munat jilat kullakanaka, jichhasti Arequipa sullkasüjitaru purintapxañäni. Aka chiqt'awjitansti Perú APRO yatiqaña uta tuqina mä yatiqiristi kipka sullkasuna p'iqinchirinakaru, uka kipkaraki Perú markasa p'iqinchirinakaruxa yatiqaña uta, jan ukax kawkchhapi yatiqañ utanti nayaxa yatiqtxa, jank'aki uka yatiqañ utachayañ tukt'ayxapxi sasinwa mayt'asirakïna. Luciana yatiqirixa primarianwa yatiqaskaraki. Jupaxa kawkchhapi p'iqt'irinakati uka chiqawjitan jaqhatasipxänxa, jan jasq'art'asisaw, jank'akillampi aka yatiqañ uta utachayañ tukt'ayxapxi, jaya maranakäxiw, janipuniw jichhakamaxa tukuyapkiti sasinwa sarakïna. Como con los docentes, directivos, autoridades, pero ello no va a ser posible si no contamos con una infraestructura adecuada, y ese es el pedido de toda la comunidad educativa de Peruarbo. Concluyo dando una motivadora. Ukhamaw mayt'asiwixa, munat jilat kullakanakampi, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Ayacucho sullkasüjitaru jichhaxa purt'apxañäni. Uka chiqawjitanxa markachirinakasti Henry Rebaza, kipka MINSA tuqita, viceministro de Prestaciones y Aseguramiento en Salud, juparu qallach'ukipxatayna sasinwa sapxaraki. Kunjamati akiri p'iqt'irixa mä yatiqañ utaruw sarawarakitayna, yatiqäwi yatichäwi qalltayañatakiw. Ukat qhiparusti mä manq'aña utanwa yaqha jaqinakampiw machasipkasapänaw sasinwa sapxaraki. Ukatwa markachirinakax kunatpuns uk lurt sasin wayt'apxasapäna. Ukchiñkamaxa, Ministerio de Salud k'umar jakañataki p'iqt'äwi tuqitsti, aka jan aski luräwinakaxa janipuniw jawch'askusäkiti sasinwa saripxaraki. Akiri p'iqt'iristi, manq'a phayaña utansti kuns lurasapänax maynir jaqinakampixa, ukaxa yatxatataskiwa, qhanañchaspachaniway sasinwa saripxarakisa. Walja ministro p'iqt'irinakaw, jilat kullakanaka, Perú markpachanxa yatiqañ utanakaruw purintapxarakïna. Kunjamati akiri yatiqañ utanakarusti yatiqir wawanakas q'axunakas ña taqinimpiw uka chiqanakarux sarxapxaraki ampi wasitata yatiqapxañapatakixa. Kunjamapunis akiristi yatxatapxañäni. Mä wakichäwimpi Libertador Simón Bolívar uka yatiqañ utansti jichha mara 2023 marana yatiqañ utanakasti qalltapxaraki, khaysa Junín sullkasuyuna. Ministra de Cultura Leslie Urteaga jupawa uka sullkasuykamasti purirakïna, uka chiqansti qhanañcht'arakiwa yatiqañ utanakaru yatiqirinaka kutt'apxatapasti aski wakisiriw sasina. Huánuco sullkasuyunsti ministra de Desarrollo Agrario y Riego, Nelly Paredes jupawa purirakïna. Divino Maestro uka yatiqaña utatpachasti qhanañcht'arakiwa, Gobierno Central uka taypitpachasti askiwa irnaqasipkaraktx sasina sullkasuyu p'iqt'irinakampi uka kikparaki marka p'iqt'irinakampi, ukhamatxa kunanakati markachirinak munapki ukanakaru yäqañataki. Ukatsti Serafín Filomeno uka yatiqañ utatpacha, Moyobamba markatpacha, ministra del Ambiente Albina Ruiz jupasti qhanañcht'arakïnwa, aski yäqäwisti utjañapaw sasina, Pachamam uraqirusti yäqañarakiw sasa uka kikparaki markachirinakkamasa yäqäwinakasa utjañaparakiw sasina. Pasco sullkasuyunsti ministro de Justicia y Derechos Humanos, José Tello Alfaro jupawa uñakiparakïna, Remigio Morales Bermúdez uka yatiqañ utaru kunjamas kutt'asipki ukanak tuqitxa, Oxapampa uka markana. Ña ukham kikparakiwa, Lastenia Rejas de Castañón uka yatiqañ utarusti kutt'apxaraki Tacna sullkasuyuna, uka chiqkamasti ministro de Trabajo y Promoción del Empleo, Adolfo Adrianzén jupawa purirakïna. Abancay Apurímac uka chiqkamasti ministro de Energía y Minas Oscar Vera jupaw purirakïna, ukatsti uka markana p'iqt'irinakampi jichha marana yatiqañ utaru kutt'äwinakawa inuqapxarakïna, ukatsti arsuwipansti qhanañcharakiwa, yatiqirinakasti askiwa yatiqañ utanakaparu kutt'apxarakix sasina. Iquitos, Huancavelica, ukampirusa Arequipa sullkas jukhitarakanxa, yatiqir wawarakas q'axurakasa, yatiqañ utanakaparuxa kut'xapxarakiw jichha marana sumpacha yatiqapxañapataki, akankiw uka yatiyäwixa. Itaya jawirax jichhürunakasti jitxattakiw jakxataskarakitayna. Ukat yatiqañ utanakarux ukhampachanwa kutiskarakitayna. Belén aynachawjitan Iquitos markanstini 50 yatiqirinakaw canoanakatsti sarapxarakitayna San Francisco de Itaya yatiqañ utankama, yatiqaña qalltipana. Akhamanakampi achuqa phaxsitpach llump'aqa phaxsikamaw wakt'asiñasti yatiskaraki. Ukat canoanakampi, botenakampi, ukhamas balsanakampi jutañsti yatipxaraki. Nanakax aka chiqan niya 400 yatiqirinak katuqapxarakta. Aka mayri sullkiri sarkarakinwa yatiqañ utaparu. Jan uniformeniki jakxataskarakina ukatsti baldet sarkarakitayna. Yatiqañ utapansti t'axllirasna katuqapxäna. Huancavelica markan 37991 yatiqañ utawjitana. Yatichirinakasti thuqt'äwinakampiw yatiqirinakaru katuqapxäna yatiqañ uta qalltaskipana. Yatichäwinakampi suxta provincianakan qalltapxarakitayna, Waytara chiqanakwa jani qalltaskarakispat. Uma lluqma utjkipana. Arequipa markan yatiqañ utanakampis qalltaskarakin, ukat yaqhip yatiqañ utanakasti jan kusankiwa, jan askikiw jakxataskarakitayna. 600 yatiqirinakaw Cerro Colorado chiqawjitana. Estadio Nene Cubillas chiqakamasti sarapkarakitayna. Aulas prefabricadanakan yatiqapxarakispa. Yatiqañ utasti jichhaw utachaskarakitayna. Arequipa markan 4000 yatiqañ utanakatsti jilaw qalltkarakispa yatichäwinakampi. Inicial taypitpacha primariata ukhamkikparakiwa secundariata. Ukchinkamaxa, yatiqäwi yatichäwi ministro p'iqt'iristi, sapa patakatxa 45 públicos yatiqaña uta chiqawjitanakanwa aka Perú markpachanxa yatiqirinakaxa yatiña utanakaparuxa kutxapxi, sasinwa saraki. Kawkchapis sullkasüjitanakanti akürunakanxa jallu purintäwinakata yaqhanakampitsa ampi t'aqhist'äwina jaqhatasipxixa, uka chiqawjitanakanxa virtual tuqitsa yatist'äwinakaxa utjakispaw sasinwa saraki, ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Jallu puriwit ukats llumiqt'äwinakat emergenciankaskakinix, Ministerio de Educación taypiwjitat yatiqirinakarux virtualata yatichasxani saw six. Si diferimos una semana, mä semanaw jit'ayapxaraktanx, ukatx aka marpach irnaqäwin, ukat yatiqirinakast qawqhapachanakatix katuqañapäpkix, ukhast aka marpachan katuqasipkarakiniw. Arxatt'anirakïna akham virtualat yatichasxani ukhax, tecnologías utji ukats yatichirinakas yatichatapxiw sas. Utjarakiw mä qutu irnaqirinak, 800 jaqinakaw aka suypachanx irnaqasipxarakix, jupanakax askichasipkarakiw, kunanakatix yatichiskanix ukanak tuqit, ukhamat yatiqirinak jan línea ukar mantawsins yatiqapxañapataki. Oscar Becerra ministrox wasitat saskakïnaw akhamax amtatax, walja yatiqañ utanakaw jan askinkix, jan ukax yaqhapanakanx markachirinakaruw qurpasiskix sas. Utjarakiw wila masinak, jupanakarus altu patramas apsutaskarakiw, ukat yatiqañ utanakawjaruw apatarakïnix akiri wila masinakarux. Yatiqañ utanakas khusaskarakispaw, jan ukatst kawkiri wila masinakat jan utan uñjasipk, jupanakaruw uka chiqawjanakarux apatarakïnix. Mas tuqit sanirakïna, públicos yatiqañ utanakanx, 145 yatiqirinakax yatiqañ utanakapana kutxapxiw sasa. Sanirakïna anchitax Plan de Desarrollo Urbano wakt'ayasiñapaw sas, ukham jallupachankatata jutir maranakan jani sinti t'aqhisiwinkañatak. Oscar Becerra ministrox Perú suy markachirinakas ist'apxañapataki, qhichwa, secoya, aymara ukats castilla aruns arunt'arakïna, ukanpï sänax, ukham yatiqirinakas yatiqañ utanakaru kutxapxañapataki, taqi kunanakaw lurt'añas utji sas. Jichhürunakaxa llakin khapstanwa, ukhamkipansa ch'amancha sisipkakiñäni, llatikaña ñakampi jakawisa jach'anchaskakiñäni, ukatwa yaqhasiña, civismo yatiqäwixa yatiña utanakana wali wakisiriwa, kunatixa yatiqa ñasawa kimsa muyu, kamachiknaka yakaña, ukhamata thakiniru yakañampi sarnaka p'añani. Perú markasaxa jach'awa, kumatixa walja sarnakawiniwa, ch'amanchistuwa mayja mayja arunaka urakinakasa, ukhamaraki thakhi mayni. Yatiqir wawanakaxa walja yatiqañ utanakaruwampi Perú markpachana kut'xapxaraki yatiqañ utanakaparux, ukatwa Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social, Qhali Warma programa wakichäwi tuqitxa, manq'añanakasti kunjamapunisa apt'ayataskixa jichha qalltawinxa, jall uk uñjiriw sarawapxarakitayna. Mabel Gálvez Gálvez, directora ejecutiva p'iqt'irixa Qhali Warma tuqinisti, jupaxa yamakisa Luz de Belén yatiqaña utaruw purt'arakitayna. Akirixa Alto Selva Alegre chiqawjitanwa Arequipa sullkasuwjitanxa jaqhat'asiraki. 81 inicial yatiqirinakatakisti kunjamapunisa manq'añanakax purt'ayataski sasinwa jupaxa uñjarakïna. Arequipa sullkasuyu chiqawjitanxa Qhali Warma tuqitxa 138.775 yatiqirinakatakiwa suma q'uma ch'ullqinchasiri manq'arakwa purt'ayasipkaraki. Akiriwa mayniri yatiyäwi munat jilat kullakanaka, ITE, juqhu juqhuwjitanakaxa Tacna sullkasuyu chiqawjitanwa jaqhat'asiraki. Akiri chiqawjitanxa uywanakas waljanakaw utji sasinwa sapxi, ukakipkaraki quqanakasa mallkinakasa utjarakiw sasinwa sapxarakisa, ukhamapuniti kunjamapunisa k'arikicha yatxatapxañäni. Jalinakapata ukhamas jaliri uywanakapat jach'a llump'jamasti aka Perú markana uñt'ayaskana. Humedales de ITEx jaqhataskarakiw Jorge Basadre provincian Tacna markana. 1600 hectáreanikarakiwa. Uka taypinsti jakiskarakispaw umanakampi ukhamas kunayman alinakampi. Totoranakat sipan, junconakat sipan. Jaliri uywanakampi uñt'apxaraks. Uka chiqan niyakiw 150 jaliri uywanakas utjkarakitayna. Yaqhipanakasti pachpan jakirinakapxarakitayna, yaqhipanakasti yaqha markanakat jalanipxarakitayna. Uka chiqan jakapxarakitayna janq'u garzanakampi ukhamas kunayman garzanakampi, golondrinanakampi, patonakampi. Ukham kikparakiw aguiluchonakas utjarakitayna, flamenconakas. Flamenco chilenonakatsti yatiyasinipxarakïn, akiri uywanakasti k'ara umans ukham kikparakiwa muxsa umanakansa utjkarakitayna. Yaqhipanakasti Chile markat Ecuador markakamawa jalapkarakitayna. ITE humedal chiqawjitan yaqhipanakasti utjapxarakitayna, tapachasipxarakitayna ukhamas wawachxapxarakitayna. Ukat akiri jalir uywasti chhaqtañ munkix sasin uñtapxäna. Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza taypitpach. Servicio Nacional Forestal y de Fauna Silvestre Midagri taypitpachsti maychasipxarakïn SAUDER Perú qutuchatanakampi. Flamenco chileno wawqallanakaru t'ikullipxäna. Aka irnaqawinakampi wakt'apxarakitayna kawkhanakansa jalnaqapxaraki. Kunjamas jilsupxaraki, kunjamas jakapxaraki. Ukhamas kunjamas jiwapkarakispa ukanak yatiñatakiw phuqaskarakitayna. Aka amtanakasti lup'iskarakitayna, ukhamas irnaqawinakampisti phuqt'apxarakitayna jaliri uywanakax. Utjasipkakiñapataki, jakasipkakiñapataki. Uka sumaxa jilat kullakanakampi. Ukampiwa tukt'ayataxi jiwasanaka wakichäwixa. Jilata Clodomiro Landeo juparu aruntapxañäni kunjäkis sasina, ukatsa ñuqanchis wakichäwixa purintanxiwa.